Ibá APN Rohingyar hóbor. Aijja roibar 10 tarík, 2 mac, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Bormar militari edde Arkan Armir dormiyanor mazé larái ókkol ónor zoriya Poluwa thaonottí decóitta ókkol gór sára bari sára ói giyégoi 800-or uore. Mongdur Ucicá fara hoóde híyanor mazé gór ekkán oin dóriyoré zolonor zoriya Bormar hókumotor zimmadar ókkolé gunári loiyé thiañ. Bútidong Zedi Thaon fara hoóde híyanor mazé Mogor fuainde Rohingya ókkolor guru uradde fuñijja ókkolor mazé dóra diyé oin. Januarir 4 taríkor mazé Bormar fulic gáñthi sairgánor uore Arkan Armiye hámla gorónor baade Arkan Armire Bormar hókumote Arkan Armire bagi fathi buli hoiyóre mani lonor baade Arkan Armi edde Bormar militarir dormiyanor mazé hámica larái ókkol óat asé. Bormar hókumote Bormar bútore asé de átiyar dóijje de tonzim beggúnore cántir mitinot dhahaiyóre átiyar gosái dibolla hoiyé. Arkan Armiye mitin híbare inkar goríyoré mitinot no uçíyoré larái ókkol hámica gorát asé. Héndilla larái ókkol ónor zoriya Címpiyane Poluwa thaon hoóde híyanottí 10cán foijjonto fara féligútha loiyóre dhoóñr dhoóñr bum ókkol maronor zoriya dhoóñraiyóre 800-or uore manúic ókkol Poluwa de Bangladecór bordaror hañsat aiyóre sáhara loi táikke. Ar kessú Cókto thaonor mazé asé de egana guccí ókkolor héçe zaiyóre sáhara loiyé. Bormar militarir hóbor niyala de Boicómuji Zomin Thunge dhoóñr dhoóñr bum ókkol maijjé de híyan inkar goríleyó farailla ókkole foóila din fañssúa, dusára din sairgúa, tesára din nouwa féligútha loiyóre dhoóñr dhoóñr bum ókkol maijjé buli hoiyóre hóboror mazé hoiyé. Dhoóñr dhoóñr bum ókkol maronor zoriya Poluwa thaonottí Kammáwa fara de Kintalim fara, ar Kósacam fara, ar Kucampiya fara, Sátinwa fara, ar Piyelaiwa fara, Piyainsu fara, Pitong fara de aró fara ókkol nuksan óiyoré 800-ttí 900 foijjonto manúic Poluwa thaon edde Bangladecór bordaror dormiyanor mazé zaiyóre sáhara loiyé de hín baade aró 200-or uore manúic ókkol Bangladecór hékule fara giyégoi de asé. Larái ókkol ónor zoriya hálot hóraf óiye de híyanolla Arkanor hókumote insáni modot goré de tonzim ICRC baade ar honó insáni modot goré de NGO ókkolore Arkanor fañssán thaonor mazé modot goittó zaibou de híinore rasta bon gorí diyé de híyanolla fañssán thaon híinor farailla ókkol háiti loti bicí tokolif asé buli hoiyóre hóboror mazé hoiyé. ICRC de WFP baade Arkanor hókumote insáni modotor NGO ókkolore zaito no dedde thaon híin óiye de Maungdaw, Butidong, Retidong, Cókto, Punacung ar Bormar Ceceni insáni modotor fathi asé de híbaye ze honó thaonor mazé modot goittó zaile agottí thaonor zimmadarore hóbor zana foribó buli hoiyóre hóboror mazé hoiyé. Bormar hókumote Rohingyar dóil Buddhist dórmo mane de Mog ókkolore yó decóttí niyalaibólla entezam gorér buli hoiyóre larái zoriya nizor zanore basaiyóre ar zagat zaiyóre sáhara loiyé de Mog rifuji ekzone hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Bormar militari ókkolore hom abadi koum Rohingya ókkolor uore zulum ottasar gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol nizor zanore basaibólla buli hoiyóre nizor górbari sái samanore félaiyóre decóttí nili Arkan decór mazé zaiyóre sáhara loi táikke goi. Mondu Ucicá farar Furkanulla, bafor nam Amanulla, híbaye nizor zanore basaibólla buli hoiyóre Arkan decór mazé zaiyóre sáhara loiyé goi de manúic híbar góror mazé Redun Cóen fara hoóde híyanor Cóncu Alom, bafor nam Rocidulla, híbaye gór híyanot aiyóre hí faiyé de híyanolla gór híyanor mazé aiyóre sáhara loiyé. Cóncu Alom táke de Furkanullar gór híyan Februarir 8 tarík háñzinna 5 baze sulattí oin dóriyoré gór guñça zoli giyé goi. Gór híyanor mazé toitta táke de Cóncu Alome nizor guru uggúa añzi giyói hén hoiyóre Cágontong fara hoóde híyanor mazé guru tuaitó giyé de héçe Februarir 9 tarík foijjonto fara híyanottí wapes no aiyé. Cóncu Alomor bouwor edde zíyore Kurar Nasakar gáñthit dhahai saik goríyoré thiañ 1 lak gunári loiyé de híyan farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Arkanor mazé Mog ókkole Rohingya ókkolore bout zomana foijjonto zulum gorí aiyóre Rohingya ókkolor mal samanare dhahaiti gorí luwadde ar nuksan gorá hámica gorát asé. Mog ókkol Buddhist dormo mane de híanolla, Bormar hókumot ó Buddhist dormo mane de híanolla buliyóre Arkanor mazé Mog ókkole nizor bolore daháiyóre mone zeén mone hoó héen hámica gorát asé. Butidong Zeditong Bolifara hoó de híanor mazé Rohingyar guru sóol ere de, guru uradde, kuñja ókkolore Mogor fua duwa uttor dhákotti aiyóre oin dórai diyóre, fura diyóre duñr dedde hían Rohingya uggúaye dekké de asé. Rohingya ókkolor guru uradde kuñja híin mura háñsar mazé két kola goré de zagar dháke ói baade guru uradde kuñjare oin dórai diyé de oinor goromor zoriya két kola ókkol bicí bicí nuksan ói giyé buli hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Ar oinno honó códori gorí nofaronor zoriya két kola gorí háidde híanor mazé Mogor fuainde aiyóre nuksan goijjé buli hoiyóre hána fina loi tokolif óiye de híano hoiyé. Kuñja ókkolore Mogor fuainde oin dórai di furai de félonor zoriya baricálla zomai zilam de muc gurur hána fina furai giyé de híanolla algoitti tokolif ókkol óibo buli hoiyóre farattí manúic ekzone hóboror mazé hoiyé. Aijjar hóbor óiye de eddúr. Añárar hóbor gin saiyé de híanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóbor gin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.